بسم الله الرحمن الرحيم. In manusiya' bang niya taliun in sangsa' piyaglugtuan sin pag-usaha niya, tantu di' siya makapahampit ha manga tau barhajat. Sa' bang in taliun niya in alta' yaun, biyus sadja kāku' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in rijiki' piyalabay sadja mari kāku' sin Allahu Ta'ala, tantu makapahampit siya. Ampa in alta' landu' natu' kauran. Landu' kauran sin tiyap-tiyap dayn kātu'. Sampay iyasubu sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam dayn ha manga sahabat, hisiyu dayn kaniyu in labi niya kauran, alta' pusaka' sin maas niya atawa kan alta' piyagsangsaan niya. Laung sin manga sahabat, "يا رسول الله، ما منا أحد إلا أحب إليه." Ya Rasulullah, wayruun dayn ha manga hambuuk dayn kāmu' malaingkan labi namu' kauran in alta' piyagsangsaan namu'. Bima'na, in alta' tantu tuud kauran sin manusiya'. Sa' in subay in tau bang magsarakka, magpahampit, tumindug sa duwa parkala'. Panagnaan, ikhlas. Subay ikhlas in pagdihil mu bang kaw timukbar sin alta' mu, wayruun dugaing angad ulat mu. Malaingkan amu in tungbas sin Allahu Ta'ala. Bang kaw nagdihil, awn yapsil mu dugaing, awn maksud mu, laung mu dihilan ku siya ha supaya kasublian niya aku bang isab awn problema ku, bisan aku maglagi, kapangabutan ku siya. Bang biya' yadtu in maksud mu magdihil, malawa' in kaikhlas duun. Sabab awn masul bang mu siya dihilan, pag'ubus wala' kaw isab karihilan niya, amu in pagiyanun give and take, awn masul matumbuy mu siya. Laung mu di' magpanumtum in tau yaun bang bukun aku in nahinang sabab. Bukun, hangkan na bang kaw dimihil, subay wayruun angad ulat mu dayn, tuput in Allah Subhanahu wa Ta'ala magtungbas. Ya kaw isab dihilan, ayaw mu paglupaha in tau nakahinang karayawan kaymu. Luba-labi na bang niya kaw dihilan, duwahan mu in tau yaun. Bang mansungan pa in rijiki niya, mawa' in umul niya, tumaud in biya' kaniya magdirihil. Tumaud in biya' kaniya. Ayaw mu lupaha. La, in agi sin Tuhan ta Rabbul Alamin, لا تنسوا الفضل بينكم. Ayaw niyu lupaha in karayawan nahinang sin hambuuk dayn kaniyu. Bima'na, bang awn tau nakarihil kaymu karayawan, ayaw mu lupaha. Ampa isab in kita yan, makahinang hambuuk kasalaan, kalupahan in hanggatus karayawan nahinang sin tau kaniya. Tumtuma ya ku taymanghud ku agama Islam, in magdihil, ayaw kaw mag-angad ugat dugaing, malaingkan tuput Allahu Ta'ala in tumungbas. Hikaruwa niya, sara'. Subay siya tumindug ha sara' in pagdihil. Biya' diin dagbus. Bang kaw magdihil, subay mu hatihun in kahalan niya. Bang bukun da magsisiyabu, bukun da magsisina, bukun da mananakaw, bukun da magpapanayam, bukun da mag-inum alak, subay mu hatihun. Bang yaun, kiyaingatan mu bihaun in kahalan niya, ampa mu siya dihilan, bisan pa siya ikhlas, wayruun madawhat tungbas mu pa hadarat sin Allah. Sabab in Allahu Ta'ala di' tumayma' sin hinang parkala', ha di' tumindug ha sara' kabayaan niya. Adapun bang wala' kaingatan, way panghati mu karihilan mu siya, biya' sin hambuuk usug ha jaman sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awn hambuuk usug ha jaman sin Nabi, imiyan siya, لأتصدقن الليلة. Magsarakka aku laung niya ha dum ini. فصدق بصدقة ووضعها في يد زانية. Nagsarakka man siya. Pagsarakka na kiyabutang niya ha lima sin tau magjijina. Hati niya, tabiya' yaun tau magjijina. Hati niya, wayruun aku panghati niya. Sa' kanu na kaingatan, أصبح الناس يتحدثون. Pagmaynaat, nagsuysuy dungug niya, laung niya, jimakpat kabi in tau magjijina, kiyasarakkahan. Pagdungug sin tau nagsarakka yaun, imiyan siya, اللهم لك الحمد على زانية. Pamudji pa Allahu Ta'ala iban sin duun tau magjijina. Pag hikaruwa duun nagsarakka na isab siya. Pagsarakka niya, in kiyasarakkahan niya, tau dayahan. Kiyabutang niya ha tau lima sin tau dayahan. Pagsakali pagmaynaat nagsuysuy laung niya, dayahan pa, bang biya' katu', dayahan pa, kiyasarakkahan pa. Na pagdungug niya, nimuan na isab siya, اللهم لك الحمد على غني. Pamudji pa Allahu Ta'ala iban sin duun tau dayahan. Hikatu niya, simarakka da isab siya, pagsarakka na in kiyasarakkahan, unu? Tau sugarul, tau maulimang. Pag sakali, pag maynaat kasuisun, laung niya, "Uy, amu in pagiyanun, sugarul pa, swerte pa, kiyarihilan pa," laung niya, "kabi'." Wa, laung niya, dumayaw parasahan sin sugarul kiyasarakkahan kabi'. Sakali, pag maynaat, pagdungug niya kailu, biya' sugarul in kiyarihilan niya sin sarakka niya, nangayu' duwaa siya pa Tuhan, اللهم لك الحمد على زانية، اللهم لك الحمد على غني، اللهم لك الحمد على سارق. Pagduwaa niya yadtu, laung niya pamudji pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban pa tau mangzizina, iban pamudji pa Allahu Ta'ala, iban pa tau dayahan, iban pa tau sugarul. Ampa siya miyadtu pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laung niya, "Ya Rasulullah, in kiyasarakkahan ku kabi' magzizina, hikaruwa niya dayahan, hikatu niya sugarul, unu tayma' baha'?" In agi sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "فقد قبلت." Tiyayma' sin Allahu Ta'ala in sarakka mu. Mayta'? Wayruun panghati niya. Di' niya kaingatan in kahalan tuud dihilan. Sa' in kaniya ikhlas, iban biyutang niya ha sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wala' mu kaingatan in manga tau yadtu kiyarihilan niya, amu in tū yadtu, di' mayaw in kahalan. In tau dayahan, simingud na biya' kaniya magsarakka. In magzizina, nakapagtawbat na, in natali' niya andu', bang kita ti' bukun magzizina, awn sumarakka katu'. Nakapagtawbat siya, damikkiyan in tau sugarul, nakaundung in pagtakaw niya andu', bang kita ti' bukun sugarul, andu' kailu, karihilan tuwi', awn da tuwi' dumihil katu'. Na kita' mu, in parkala' yaun, biya' di habulan, biya' di kitaniyu habulan, tugdan kitaniyu sin crisis, amu in parkala', amu in kasigpitan, bisan pa kafir, bisan pa dugaing agama, manjari natu' tukbalan. Bang gana-gana, mahinang sabab, in pagsarakka mu yaun, in pagdihil mu, kahidayatan siya makapagbalik Islam siya. Allahu Akbar. Gana, mahinang sabab. Sumagawa', bang awn labi afdal, biya' sin jaman ta ini, taud magpupuasa, labi paunaun natu' in magpupuasa. In magbubuka, jakpat na sin tau magpabuka. In magpabuka, bukun sadja tau amu in subay siya darayahan. Bisan biya' katu' miskin, makapabuka kita. Awn karihilan mu hulma, mapahinum mu tubig, karihilan mu bugas manga kasupa, karihilan mu manga bangbang, makapabuka na kaw. Bisan kaw miskin, na bang kaw nakapabuka, timapa na kaw, ya kaw taymanghud ku agama Islam, in bulan Ramadan, paglumba-lumbahan sin hinang marayaw. Hangkan da, di ha bulan Ramadan, ayaw kitaniyu mau. Ayaw natu' upasun in waktu, labi-labi na pagpahampit in manga tau biyusan alta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in agi sin Tuhan ta Rabbul Alamin, وما تنفقوا من خير فلأنفسكم. Wayruun dayng ha manga itukbal niyu karayawan malaingkan tungbas sin ginhawa-baran niyu. Unu-unu in gastu niyu, kiyatukbal niyu, piyahampit niyu ha hinang marayaw, in tungbas yan pa ginhawa-baran niyu. Wayruun da makakadugaing. Ampa in kita isab, awn yan manusiya' imiyan, masubya mangdak, pangdihil kaw, pagsarakka kaw, sa' di' isab siya mangdihil, di' siya magsarakka. Biyasa sin imiyan, biyasa sin biyutangan pagkaun, wala' na siyungit. Kaingatan niya na ibadat, sin sibu' da in income nila, awn na isab sin niya, mayta' di' pa siya dumihil. Wala' na kaingatan, bisan pa siya nangdaak, bang bukun da sin niya in tungbasan, amura tau tagsin. Sabab mayta', ما تنفقوا من خير فلأنفسكم. Wayruun dayng ha manga alta' kiyagastu niyu dayng ha hinang karayawan, malaingkan tungbas pa ginhawa-baran niya. In khair ini di, hati niya biya' kaw iyan, subay in pagpahampit sin alta' dayng ha ulas sangsa' sin halal, labay usaha halal. Hikaruwa na, imiyan pa in Allah Subhanahu wa Ta'ala, وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. Wayruun dayng ha manga ikagastu niyu malaingkan karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, karidaan sin Tuhan ta Rabbul Alamin, hati bayuan niya. Bima'na kasuban sin Allahu Ta'ala in tau magsarakka, in tau magpahampit sin alta'. Wala' mu kaingatan in tau bang mawafat, ampa in tau magastu, in tau masub magpahampit alta', marayaw in suysuy. Laung niya, "Tuwan, in tau yadtu, way dumayaw manusiya', way, grabe in tabarru' sin alta', masarap in piling dunguhun." Amin iyanun kaw sin tau matabarru', iyanun kaw sin tau marayaw, pagka bang kaw miyatay, tuwan, ha lawm kaikut, ha lawm kakuriput, iyanun kaw, "Uy," laung niya, "tau yatun, marayaw na sa atun nabugtang na, marayaw na sa atun," laung niya, "miyatay. Di' na man," laung niya, "kahanapan in biya' kaniya," laung, "way umikut." Way ngumi' tanan. Bisan in biya' katu' makarungug kampung, agad kita rugalam. Sa' bang kaw mabaya', di' bichara biya' yadtu, paragbusa. Sabab mayta' in tungbas sin Allahu Ta'ala, karidaan niya in tau magsarakka. Damikkiyan imiyan pa in Tuhan ta Rabbul Alamin. وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Wayruun dayng ha manga hikagastu niyu pa hinang marayaw, unu-unu hinang ibadat, pa hinang marayaw, sali' dayn sangsa', in alta', in sīn, kahinang marayaw, in uyum mu pataymanghud mu, in kabtangan mu marayaw, sarakka, in katan hinang mu, يوف إليكم, tungbasan da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأنتم لا تظلمون, iban in kamu yan, di' niya kamu maanyaya hangsulag unu-unu. Allahu Akbar. Ini na in salaggu'-laggu' bulan Ramadan, paglumba-lumbaan sin kitaniyu pa hinang marayaw, paglumba-lumbaan sin hinang natu' ibadat pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadan Mubarak, وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.